Niestety, nie da nauczyć się obrony przed kopnięciami za pomocą kilku schematów. Jest to rzecz, która przychodzi wraz z praktykowaniem walki. Po prostu daj sobie czas na naukę i zapoznaj się z kilkoma poradami, które pozwolą ci nieco szybciej nauczyć się unikania kopnięć. Kopnięcie to mechanika, która ma na celu ogłuszenie przeciwnika. Aby jej uniknąć, musisz przestać blokować w momencie, w którym twój rywal zaczyna wykonywać kopnięcie. W przeciwnym wypadku zostaniesz ogłuszony. Nie zniechęcaj się. Sprawna obrona kopnięć nie przychodzi szybko, jednak opanowanie jej przyjdzie niespodziewanie. Miałem okazję poświęcić dobre 1000 godzin na szkolenie ludzi i w większości przypadków właśnie tak wyglądało u nich opanowanie obrony kopnięć. Jednego dnia zostawali ogłuszeni przez większość z nich, a następnego blokowali niemal wszystkie. Po prostu mi zaufaj. Zastosuj się do moich wskazówek oraz praktykuj walkę, a umiejętność obrony kopnięć przyjdzie sama. Nie używaj umiejętności niepowstrzymany. Może wydawać się pomocna, jednak opóźni prędkość, z jaką będziesz uczył się obrony kopnięć. Ta umiejętność znacznie zmniejsza konsekwencje ogłuszenia poprzez kopnięcie, przez co nie będziesz przywiązywał tak dużej uwagi do unikania ich. No i oczywiście, szkoda marnować punkty w drzewku umiejętności na coś takiego. Zanim usłyszysz o kolejnych wskazówkach, wolę upewnić się, że wiesz, czym jest tak zwana zmyłka. Polega ona przykładowo na rozpoczęciu ataku z lewej strony, szybkiego powrotu do bloku i natychmiastowego przejścia do ataku w tym samym lub innym kierunku. Możesz stosować cały ciąg zmyłek, zanim docelowo zaatakujesz. W ustawieniach znajdziesz również możliwość przerywania ataku za pomocą dodatkowego przycisku, ale odradzam używanie go. Im mniej przycisków na głowie, tym lepiej. Porozmawiamy o tym w przyszłości, a teraz kontynuujmy. Przeciwnicy zazwyczaj będą poprzedzać kopnięcie kombinacją ataków: boczny, zmyłka, górny lub górny, zmyłka, boczny. Wykonują akurat taką kombinację, ponieważ nowi gracze zazwyczaj próbują blokować jedynie za pomocą myszki oraz nie mają odpowiednio ustawionej gry, co omówiłem już w pierwszej lekcji kursu. Jeżeli zastosowałeś się do wszystkich moich zaleceń, zwłaszcza tych dotyczących przypisania klawiszy, będziesz znacznie mniej podatny na ogłuszenie kopnięciem niż twoi rówieśnicy. Wynika to z tego, że najtrudniej jest zmienić blok z górnego na lewy oraz z lewego na górny, zwłaszcza w przypadku nowego gracza, który stara się wszystko wykonywać za pomocą myszki. Jeżeli nie jesteś nowym graczem, to myślę, że wiesz, o czym mówię i właśnie przypomniałeś sobie o początkach swojej rozgrywki. Nigdy nie reaguj na kopnięcie, kiedy jedynie wydaje ci się, że przeciwnik kopnie. Jest to bardzo ważne. Kopnięcie musisz widzieć, a nie domyślać się, że zostanie użyte. Spójrz, jak wygląda animacja postaci podczas wykonywania kopnięcia. Klatka piersiowa oraz głowa zauważalnie przechodzi do tyłu, a noga, która nie jest wiodąca, gwałtownie podnosi się. W przypadku drugiego rodzaju kopnięcia wykonywany jest krok do przodu, a dopiero wtedy standardowa animacja kopnięcia. Zwróć jednak uwagę, że w przypadku drugiego wariantu kopnięcia za każdym razem postać wykonuje kopnięcie nogą prawą. O znaczeniu nogi wiodącej porozmawiamy w późnych lekcjach części pierwszej kursu. Na chwilę obecną musisz jedynie wiedzieć, że coś takiego istnieje, nic więcej. Nie próbuj kopać przeciwnika, ewentualnie rób to bardzo rzadko, tylko kiedy czujesz znaczną przewagę nad rywalem. Poprawne wykonanie kopnięcia jest rzeczą, którą niewielu graczy potrafi zrobić. Poruszymy ten temat pod koniec części pierwszej kursu, kiedy już będziesz w stanie między innymi bezproblemowo unikać kopnięć. Ale teraz, zanim zaczniesz coś stosować do ofensywy, musisz opanować obronę przed danym zachowaniem. Do nauki polecam Ci uczestniczenie w pojedynkach na arenie, ewentualnie zebranie znajomych z gildii bądź nacji, żeby pomogli Ci w opanowaniu obrony.
Może to wyglądać w następujący sposób. Stoisz w miejscu, a twój sojusznik wykonuje liczne zmyłki przeplatane kopnięciami, które ty musisz unikać. Kiedy uda ci się przyzwyczaić do animacji kopnięcia, twój sojusznik do zmyłek i kopnięć dokłada również poruszanie się. Chodzi dookoła twojej postaci, robi zmyłki oraz od czasu do czasu kopie. Kiedy już to opanujesz, do tego wszystkiego dokładane jest również atakowanie twojej postaci. Musisz przecież wiedzieć, czy nadchodzi atak, czy kopnięcie oraz odpowiednio do sytuacji reagować. Kiedy już opanujesz te ćwiczenia, możecie zacząć po prostu walczyć, z większym naciskiem na stosowanie kopnięć. Skoro rozmawiamy już o ćwiczeniach, muszę wspomnieć o trenerach walki, których znajdziesz obok głównej areny. Podczas wyszukiwania przeciwnika do walki 1 na 1 możesz walczyć z jednym, dwoma bądź trzema trenerami jednocześnie. Nauczysz się tutaj na pewno blokowania kierunkowego. Sam czasem przychodzę tutaj, żeby odświeżyć umiejętności po dłuższej przerwie od gry w kwestiach 1 na wielu. Oczywiście trenerzy nie są prawdziwymi graczami, dlatego odradzam próby nauki kopnięć czy poruszania się z nimi, ale w kwestiach blokowania kierunkowego nadadzą się świetnie. To na początek wystarczy. Omówmy teraz kilka nietypowych zachowań przeciwnika.